Dison hami nunga ro i ma sian punguan ni parsahutaon apala hulahulamuna i ma tulangku Sihombing na sian Rabayu. Songon na patandahon las ni rohanami, na sisada las ni roha do hita apala di bagasan tingki on. Molo dipasahat hami annon songon parbue ni holongnami, i ma ulos na las, ulos torop rambu, las ma rohamuna, asa lomak ma silinjuang, lomak so binaboan. Tu dia pe tong hamu mangalangka, sai tusi ma hamu dapot parsaulian. Asa sahat ni solu ma inna sahat di bontean, toho ma di rondang ni bulan. Molo nunga pasahat hami annon songon parbue ni holongnami, sai sahat ma tong tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Songon i ma jo hata sian hami sian STM Rabayu. Mauliate. Mauliate ma di hamuna raja ni dongan sahutanami sian STM Rabayu. Punguan Ompu Pinjori, dison huboan hami do songon ulos, songon patuduhon holongnami tu hamu. Jadi songon i ma hata na pendek sian hami, hela dohot boru da. Jadi mauliate ma, nga dipasahat be hata na uli sian pinompar ni punguan ni Ompu Pinjori na adong di Kota Batam. Dohot on hupasahat hami ma tingki tu dongan tubunami na ro sian Marina. Jadi mauliate ma tutu, parjolo tapasahat tu Tuhanta pardenggan basa i, boi hita dihipas di apala tingki on. Jadi ro do hami lae dison, i ma di gokhon dohot joujoumuna ma na mangadopi di pesta di apala tingki on tu sadari on. Jadi di lae, adong do dipatupa hami songon anggaran, i ma na gabe siparbue ni holongnami, i ma songon ulos. Jadi tung tu dia pe hamu lae ito mangalangka, sai tu dilehon Tuhan ma angka di hamu pansarian. Emma tutu. Jadi sahat ma inna solu, sahat tu bontean. Tung so sadia pe annon na pinasahat ni arga ni ulosnami on, ba sai Tuhanta ma na mamasumasu. Emma tutu. Mauliate ma di hamuna dongan tubunami na ro sian Marina. Tingki on hupasahat hami ma tu hamuna dongan tubunami na adong di Pasir Putih, Toga Sihombing. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Gabe, Tulang. Gokhon sipaimaon, joujou sialusan, ro do hami tutu ito, dohot di hamu lae. Di ontanganmuna di na patupa ulaon hamu, di mata di pasahat, pasahathon hamu somba ni uhumuna tu hulahulamuna Sihombing. Pasahathon batu ni sulang. Ro do hami sian punguanta lae dohot di ho ito. Sian punguan Toga Sihombing na tapatupa di Pasir Putih. Hombar tu na tahatai lae, molo tung so ulos pe hubahen hami, las ma roha ni dagingmu lae, las ma roha ni tondimi ibotongku dohot laengku. Singkat ni ulos na hupasahat hami, las ma roham manjalo i lae dohot ito. Asa jumpang ma songon hata ni natuatua dohononnami. Asa tintin ma na nitompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia na pinasahat ni donganmu sapunguan Toga Sihombing, sai godang ma pinasuna. Emma tutu. Asa pinantikhon hujur ma di tonga ni tapian. Asa tu dia hamu mangalangka laengku dohot ho ibotongku, sai tusi ma hamu dapotan parsaulian. Sahat-sahat ni solu ma inna sahat tu bontean. Nunga sahat sadari on laengku hamu pasahathon somba ni uhummu tu hulahulamuna. Sahat ma hamu horas jala gabean. Boti ma hata sian hami. Mauliate ma di hamuna dongan tubunami na ro sian Toga Sihombing na adong di Pasir Putih. Dohot on amang raja bolon, panimpuli nama sian se-Kota Batam. Dos ma rohamuna. Jadi mauliate ma, gabe ma tutu jala horas. Angkup ni na uli ma sude i. Di hamu boru dohot helanami na tipak hundul di adopannami. Nangkaningan i nga godang hata gabe, hata na uli, hata pasu. Mangkorhon tangiang ma i sude sian hami hulahulamu. Mangkorhon tangiang ma i sude sian hami hulahulamu. Anggiat ditumpaki Amanta Debata. Sai sahat ma i di hamu songon hata ni natuatua na mandok. Asa tinaba inna hau gulanggulang, baen sopo ma i di balian. Molo mamasumasu hami saluhutna hulahula marhite tangiangnami tu Amanta Debata, sai tiur ma di hamu angka parsaulian.